бір әдеттен бас тарта отырып, өміріңізді 28 жылға ұзарта аласыз. Зерттеу аясында мамандар ұзақ жылдар бойы күшті сусындарды ұнататындарды бақылап отырған. Алкогольден бас тарту адамның өмірін шамамен 30 жылға дейін ұзарта алады. Швециядағы Каролина институтының ғалымдары осындай қорытындыға келген. Мамандар 20 жыл бойы Дания, Финляндия және Швеция маскүнемдерінің өмір сүру ұзақтығын бақылаған атап өтілді. Зерттеуге қатысушылардың ішетін тобында әртүрлі аурулар мен аурулардан болатын өлім жітім айтарлықтай жоғары болды. Орташа алғанда олардың өмір сүру ұзақтығы 28 жылға қысқарған. Сондай-ақ дәрігерлер алкогольдік сусындардың ағзаға теріс әсері туралы үнемі ескертеді. Атап айтқанда, алкоголь тіпті аз мөлшерде болса да қатерлі ісік, яғни рак, деменция, импотенция және бедеулік қаупін едәуір арттырады. Алкоголь жүректің, мидың және бауырдың жұмысына теріс әсер береді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.